ketika kamu sedang tidur. Otot-otot di tenggorokan kamu menjadi sangat rileks. Sehingga kondisi itu akan mempersempit saluran nafas kamu. Saat kamu menarik dan membuang napas, udara akan berusaha untuk turun ke tenggorokan kamu yang telah menyempit. Sementara itu tubuh mendorong udara ke bawah. Sehingga membuat jaringan yang terelaksasi di tenggorokan Anda menjadi bergetar. Hal ini akan menciptakan suara dengkuran yang familiar. Dan meskipun itu tidak berbahaya, mendengkur yang intens bisa menjadi tanda kekurangan oksigen.